Nos ta hopi contento cu despues di un periodo toch cu tabatin eleccion y tabatin formacion di gobierno, cu nos tabatin prome cu e periodo ey durante e cuatro añanan di gobernacion, prome gobernacion, nos tabatin un sistema hopi consistente pa por duna continuacion na tur e proyectonan cu ta andando. Nos tin hopi proyecto den e categoria cu nos ta yama Bo Aruba, cu ta proyectonan, por ehempel, di Caya Grandi, e renovacionnan di areanan manera Paradera Corridor, Green Corridor, e proyecto tambe di locual ta Linear Park, y nos tin e otro proyectonan cu ta cay den e categoria cu nos ta yama Bo Bario Infra, esey ta e parti fisico cu nos ta haciendo den e barionan, y bo tin e proyectonan Bo Bario Social, esey ta e trabounan cu nos ta haci den e barionan pa locual ta trata e aspectonan social di un bario. Nos ta hopi contento cu e participacion regular di tur e stakeholdersnan, cu ta hopi importante, pasobra tin bes bo mester bay pone un caminda, pero tin un trabou pa pone e kabelnan di Elmar of e kabelnan di Setar of e tubonan di web, tin keuringnan cu tin cu tuma lugar, cu DTI tin cu hunga un rol den esey. E coordinacion ta hopi importante y esey ta locual nos ta inverti den dje. Nos ta pone cada 2 siman, nos tin e reunion djarason cu tur e gruponan aki pa nos por garantisa cu e trabou ta cana, y awe tin un reunion hopi fructifero atrobe. Pidi barionan cu a haya nan atencion caba a bira un bunita ehempel di locual nos ta idea y nos ta desea pa otro barionan. Naturalmente, lo bo ta kier pa den e prome periodo di gobernacion nos por haci tur e 21 barionan, despues a bira 24, pero e tempo no a duna, pero sigur sigur den e periodo aki nos kier termina cu e trabou importante cu nos a pone pa un restauracion di mas di 25 bario na Aruba y tambe drecha henter e clima tambe social, caminda cu nos ta envolvi grandinan, hobennan, tur activistanan y lidernan di bario di forma parti di carga e bario y duna contenido na calidad di bida. Nos ta hopi contento cu e forma structura cu nos ta atende cu e tema aki, y cada bes, dependiendo di minister, mi ta invita, si ta minister di infrastructura, e ta sinta cerca hunto cu mi ora cu nos ta dirigi reunion, si ta reunion di seguimento riba asunto economico, e minister di asunto economico ta sinta cerca, of di finanzas, dependiendo di tema, pero e concepto aki di duna seguimento na e proyectonan ta funciona hopi bon, y esey ta splica tambe e motibo cu tin realisacion di asina hopi proyecto durante e periodo anterior, y nos ta spera cu den e periodo aki en berdad nos por surpasa e cantidad di cambionan cu nos ta haci pa drecha e calidad di bida na Aruba.